Tapukama parmingguata mari tende sian buku ende nomor 10 pitu ayat 1 2 tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus donaing gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Haleluya.
Tang Yang Mahita. Ale Tuhan debata, asih maroham dihami, aidang terbaik kami membain manang aha, molo soho dengan nami. Dibaini, saya lehon madihami roha banua gijang, asa tahu hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saya dongani mahami, asa mian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sikat ni patik tu hita mingguon, imana nienet sian Heber bidu 10 tolu ayat 10 onom. Alai unang malupahamu, mambai nadenggan dohot mangulahon nasini roha, ai di halomohon debata doa kapelean na songoni. Songoni masahatna, atau rap mangidogogo mahita siatuata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon na umbar tu patik. Amin. Nama bersih
Tatopoti madosakta, alea manami jala debata nami na di banua gijang, pargugu na satu dosan, pardengkam bahasa doho, jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham, saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ai jojot dohami mardosa maradopoko, jala jojot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang ngalang ngasini roham, saya urupi mahami, oh ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Hata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa, songono dohatan ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasi siaka pangalosium songono bun, jala songono bun manoro pakadosam, saya mulak maho tuau, ayau dosi panguluho, hasangapon madi debatana di gijang, amin. Mereditasian buku ende nomor 200 sonom. Epistel nagabe turpuk di hari mingguon, imana nienet sian Daniel bidu tolu ayat 10 tolu saat 10 walu, tajahama margati sorin. Dungi piri-pirion jala muruk situtu masih nemokat nezar mandokon ikon buanon si Sadrak, si Mesah, dot si Abednego tujolona. Jadi tarbuan mana tulu halaki tujoloni rajai. Ope molo olo hamu noaing disidi bege hamu suara nisarune tulila hasapi arbab sordang gondang dohot sandok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsoba tu gana-gana naung hupaulii alai molo so olo hamu marsoba
ikon tokian ini hamu tipal honokku tu liang pamuruan na marnala-nala. Dungi idau ma manang de batam dia na tuk paluahon hamu sian tangakku. Mololomo roham di debata nami, nahu oloi hami, sai paluan wando hami sian liang pamuruan na marnala-nalai, doho sian tangamu, ale raja nami. Ikon botonmu dohon raja nami. Masolo hami mamili tuaka di batamu. Manang marsombatu kami sere. Songoni masahatna, martua donatu mangiho natani debata, jalan au peopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiau tai, songona hina tidak ko nidong atas sao porsiau di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di bata jauh ba, ido ama pargugo na satu dosa, na teno palangit totano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata di jauh ba na sasanai, imana tubuhon di si Maria, nagai pegabean satu. Dorong semua ido tuata natu mau na perni di pangumuman di selatus nama tata ajaib dan nak mengulu di hari patuluhun naik tu surgo laut dulu siamun de bata jauh amanai pargogo na satu dosani di sima ibana sogo tetanon mangui anak au persea ditodipo badia jaladong sada uria na badia uria atau paniala Kristen akan na badia dohot di atai saya dohot di atai na mando mulak mangulus sogot nagina dohot di anguluan na sora-sora. Amin. Tabige matik ting di hitas di mingguon jalan non diuduti dohot mandok atasian panitia pokja renovasi. Salom, horas mandita salutna. Horas. Tabegema tikting di uriata di bagasan mingguon. Sada
goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadariot ima minggu 10 pitu dung Trinitatis dot topik majamitahon barita nauli sian nasaroha. Roma sada ayat 8 siat 15. Paduahon kelompok kerja manang pokja AKBP Mampang Perapatan. Hobar tu program AKBP Mampang Perapatan tahun 2025 nunga terbentuk kelompok kerja manang pokja nanaing padegaton rumah dinas dot gedung sekolah minggu. Dung sidung tik tingon dilehon matiki tu ketua pokja lau pasahaton hata. Tolu patoluhon upload padegaton rumah dinas Suria. Hobar tu padegaton rumah dinas Suria mari terapot panitia kelompok kerja dot paralado nunga diputuson nang dipatupao do pelian upload padegaton rumah dinas di ganup minggu di asing ni minggu patuluhon. Mamuka sadarion nunga dipature upload padegaton rumah dinas tapasaat ma uplopi di tiki marsi jalangan di pararedo inganana di labung di pitu haruar. Paupaton dakdanak nasorang. Di hari Minggu 2 Oktober 2025 di basa-basa tuatado sada dakdanak boru di tonga-tonga ni keluarga Charles Dwi Parluhutan Siahan dot inatai dor putri boru tauruk. Alamat perumahan Gardenia 2 Kelapa Nunggal Blok N nomor 3 Cilengsi Bogor Sian Wiksada. Ipas dodadaki suang songoni nang natorasna. Palimahon barita abot niroha. Nunga jumolo di alap tuata di hari Sabtu 10 Oktober 2025 ima amang sintua emeritus Dr. B19 STH Oppu Sodang Doli ina baluhon ni inang boru marpaung sian wik 5 marumur 87 tahun. Rumah duka perumahan Casamora Blok E nomor 10 Cigajur Jagakarsa Jakarta Selatan. Di Patupa Uriata do parmingguan di rumah duka sadarion masuk pukul 10 WIB na diuluhon amang pendeta Pandiangan MTH. Dohot di Patupa Uriata do ibadah penghiburan di rumah duka Bornginon masuk pukul 10 siawib. Debatama mangaleon apul-apul tu keluarga natina di konna. Onom jadwal pertanyaan tonga minggu. Akan jadwal pertanyaan perpunguan di pertongaan ni minggu boi mata yuton hobar naung diaturhon di buku tikting. Papi tuhon pertanyaan week. Di hari Selasa 14 Oktober 2025 memuka pukul 10 sia 30 WIB Patupaota do pertanyaan week di week 2 di tuan rumai keluarga Simanjutak boru manulang di konsistori. Week 4 di tuan rumai keluarga Situa Jetka Marbun boru sianipar di GSG. Rap mahita mendohoti pertanyaan ini secara khusus ruas ni week 2 dot week 4. Pawaluhon persembahan diakoni. Di hari Minggu 10 Oktober 2025 di permingguan pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10 bahasa Batak, dot pukul 10 ibadah sore, tapatupa pelian upload diakoni lau mangurupi Pak Kobosion diakoni Huria. Alani tapasat matiki masih jalangan dung sidung permingguan. 10 sasia pareon ama obar tu program seksi ama tahun 2025 di hari Minggu 16 November 2025 permingguan pukul 10 WIB ima puncak pareon ama do tema Allah mengasihi segala bangsa sian maleaki sada satu onom
dohot subtema Allah mengasihi kaum bapak dengan kasih yang sempurna. Melalui pesta parheon kaum bapak dipanggil untuk semakin mengasihi Tuhan, keluarga, sesama, dan maju dalam pelayanan. Rumang ni kegiatan prapesta parheon ama ima. 1. Latihan katata untuk persembahan kor di acara puncak. 2. Tanggal 6 Oktober sampai dengan 15 November 2025 dilaksanakan kunjungan sosial kepada anggota seksi ama yang sakit atau jarang hadir. 3. Mulai 12 Oktober, seksi ama menyediakan kopi dan teh bagi jemaat di ibadah pagi dan siang. 4. Tanggal 25 Oktober 2025 dilaksanakan Hari Keakraban Seksi Ama, yaitu PHD Ama, makan bersama, kebersamaan, dan lomba karaoke buku wende dan kidung jemaat dengan kategori seksi ama dan parhalado pria. 5. 2 November 2025 diadakan kegiatan donor darah untuk seluruh jemaat AKBP Mampang Perapatan. 6. Tanggal 15 November 2025 diadakan kerja bakti di lingkungan gereja. Tanggal 16 November 2025 seksi ama akan memberikan bantuan sosial bagi anggota ama yang membutuhkan yang bekerjasama dengan Sintuawik. Pinabotohon tu sude dongan ama asa marsidohot di sude rangkaian kegiatan parheon ama. 10. Barita keuangan ni pesta gotilon dohot tahun transformasi AKBP 2025 songon natar surat di tikting. Pasapulu sadahan, pasapulu sadaon, ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangnyata aka ruas namar sahid. Sada Natalis Manik, Pesta Robert Siahan, Siol Ambarita, Sintua Agustinus Simanjuntak, Buah Hasudungan Silaban, Sintua MJ Utajulu, Nyonya Sitanggang Deborah Borusi Hotang, Clarissa Adina Sintia Utajulu. Atani debata, pasahat madalan mutu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturheon. Siapa Salmen 37 ayat 5. Nama ulang tahun, parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Turias ni Uriata, nama ulang tahun di Bakasan Saminggion. Di dok hata di debata, di tangan na siamun do gajang di umur, jala di habirang na do hamoraon do amuliaon, poda tulu ayat 10 onom. Pasapul toluhon nama ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Parsaripeon tu ruas ni Uriata nama ulang tahun di Bagasan Samingguon. Di dok hata ni debata, alai di jolo ni salahutna, marsi haolongan si tutu mahamu, ai di hukupi haolongan ni rohaido, godang basa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parepengon terlampir, akapelean hamuleateon dot na asing, nas sojinaha di titingon, taidama di harotas acara na adong di Itabe. Songonima tikting ni Uriata di Bagasan Samingguon, tuhatta mama masuk-masuk. Horas. Salam. Horas marita salut na. Amang inang pondok muliate tu inang padita fungsional inang atas kesempatan diberikan dan demikian juga amang inang Parhalado. Kami merasa bahwa hari ini harus perlu sosialisasi dulu. Mohon izin karena terus terang pada saat kita rapat huria kemarin kita berharap bulan Oktober ini akan kita lakukan semacam fundraising atau untuk mencari dana dalam perbaikan rumah gereja. Amang inang
dot naposobulong sa luhut na ng haholing ngami. Kita nung mardalan hampir lebih 40 tahun di gereja. Tidak terasa kita sudah 40 tahun dan untuk membangun gereja ini kita turut serta di sana. Kami melihat waktu itu kebetulan saya ikut di sana, banyak semua amang inang ikut membangun dan juga memberikan dana, pikiran dan semuanya. Dan ternyata kita sudah 40 tahun semuanya sudah mulai agak rusak. Contoh rumah Amang Pendeta Resort pada saat itu sudah dibangun dan sekarang sudah atapnya sudah rusak dan sudah kalau misalnya hujan kita lihat sudah pasti banjir lah di sana. Apalagi kalau sudah banjir bulan yang lalu mungkin Amang Inang tahu banjir sampai rumah pendeta dan semuanya sudah hampir boleh dikatakan rusak. Di dalamnya juga ya boleh kita lihat sudah mulai mengalami kerusakan. Dan juga di samping itu Amang Pendeta Amang Pendeta Resort akan mutasi atau pindah lah dalam bahasanya dan kita harus mempersiapkan ke Amang Pendeta yang baru nantinya rumah yang layak lah supaya jangan sampai itu bisa membuat jadi semakin rusak. Di son hami Amang Inang dot sude anggota Pokja nunga mardiskusi hami dot parhalado harus kita prioritaskan rumah Amang Pendeta karena itu sangat penting sekali untuk kenyamanan kita bergereja karena Amang Pendeta itu akan membantu kita dan juga di sampingnya ada inang pendeta fungsional. Kami berharap itu bisa kita prioritaskan di samping akan kita buat sekat sekolah minggu dan juga rencana ada untuk ruang remaja di belakang ini konsistori di atas itu juga kurang nyaman untuk remaja. Ini yang perlu kita perhatikan sama-sama. Asaboy hita padinggan. Di son hami mangido do tolong asaboy hita marsada membantu perbaikan renovasi. Kami melihat bahwa kalau kita bersatu itu akan bisa kita buat dengan baik. Dan kami berharap untuk dalam hal proposal dan sudah kami siapkan dari Pokja dan mudah-mudahan itu bisa ditandatangani Amang Pendeta. Dan kita harapkan bulan Oktober akan bergerak ini untuk semua perbaikan yang akan kita sampaikan. Jadi mangido mahami tuson dot hormat tu Amang Inang asaboy marsadani roha ita mangalehon naboy pikiran roha dohot akka bantuan na asing termasuk bahan. Molo hami rencana nami hola maber rencana do molo bahan do siwe molo boy kita marsi tolong-tolongan mah kita asaboy terwujud. Jadi tung macelas do roha nami molo boy kita marsadani roha mangalehon na obartu si naking sesuai dohot warta jemaat bahwa kita membuat amplop juga dan kita mudah-mudahan itu bisa kita lihat dan kita berharap kita buat QRIS juga dan ini bisa dibantu untuk memberikan dana sebesar apapun dana yang diberikan kami berharap itu akan membantu kita untuk memberi kenyamanan. Songonima moloboi kami molo Pokja dohot mahamu membantu kami baik itu rancangan atau pola dan segala macamnya. Molo adong dihita akan berkemampuan mengalian misalnya perbaikan atau martukang boy may tabaringkan sama-sama. Molo di hutan amin aja lu satter. Ba martukang rapak martukang may tabah. Buat jo semen ni buat rapak kita isi asa boy kita paringkan bersama-sama. Jadi di son kami mangido mahami dan percaya Tuhan akan membantu kita semua. Horas marita salutna. Uhud papungu pelean na parjolo mare dehita sian buku yang di nomor 515.
Damai ni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk jamita dihita di minggu sadarion, imana tersurat di buku Roma manang surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom, bidusada ayat 8 sahat ro di ayat 15. Suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom, bidusada ayat 8 sahat ro di ayat 15, hujahahom ma di tonga-tongata. Sihol ni rohana manopot huria Rom. Madok moliate ahu jumolo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus, siala sudehamu, ala tulia portibiodo tarbarita haporsiomuna. Dang masa diahu marningot tamu, ia sitidangiku debatado, nawoloi di bagasan todiku, di nahubaritahon anak nai. Totong dohu pangido dia katangyaku, anggiat tung manang adiga pelo moniroha ni debata patiur hodelaku manopot tamu. Ay masihol duahu marhitihamu, anggiat tung tarlehonahu tuhamu deba seleho-leho partodion patoguhon rohamuna. Oddo tahe, neng dapotan hiras niroha nangau siak kamu hinorhon ni hapor siap tabe. Alai neng mabotomuna akadongan, nong jojo ditahirohakko manopot tamu, asa marparbue ahu nang dihamu sona di akabang sona lebani. Alai tersabat duahu rasi rasa nuaeng. Namarutang duahu dihalak gorik nang di bang sona leban, diakka perhapistaran nang diakka nahurang roha. Dibaheni husakap sian nasa rohakku majami tahap barita nauli nang dihamu di huta Rom. Ima sahatna. Dita salhutna na dia holonga di bagasan Yesus Kristus haroro ni sinomen sen tutano Batak. Dang di botebana luak Batak. Dang di botebana jolma na adong di Tano Batak. Ale borhak do ibana mga pudihon akka hamolon-hamolon naneng topoton na di Tano Batak. Jala di ibana do rohana do pikiran na mga lehon na terbaik nang pe dirajumi malang tarbarita do halak Batak ima perbiguan. Jadi molalok kita mang dot inang parbona pasogit molo tabereng gereja gudang di dolok-dolok na dilehon niaka raja ni halak Batak tu nomensen ala dirajumi dolok-doloki inganan ni begudui. Jadi molo di polisi nomensen andong gereja di si babegu maalona. Alai dang mabiar ibana. Pola do nang dirasun ibana, alai dang mabiar ibana. Tetap do marbarita nauli ibana, manopot luat tu luat jala dang napalarong ditadebana. Buasa ibana amang dot inang memiliki tekad yang bulat untuk memberitakan Injil ke tanah Batak. Ala dirajumi ibana do Injil adalah kuasa Allah. Injil barita nauli kuasa di debatadui di ayat 10 di Rom sade 10 idok songonon aidang huhahilau barita nauli ai hagogon ni debatadui paluahon na prosea halak jahudi jumolo dungi do halak gorik. Nomensen margogo roto Tano Batak dada ala namalo ibana. Dang di boto ibada do pemedan. Ala di boto ibana do amang dot inang barita nauli ima hagogon ni debatadui. Lau mabuan halak haruar sian hagolomon. Lau tutorang tusina tutenang yang bercahaya. Jala barhite barita nauli do dibuan sinomensen halak Batak haruar sian hagolomon do sian hapogoson. Dang di boto halak Batak marsikola. Dang di boto halak Batak taringo tu hahipason. Adong do buku na disuraton ni Padita Pensueli di sidi baritahod do di tiki barerang paridian ay panas. Jadi molo udat dang boy masuk maridi tu paridian ay panas. Ala halak Batak madok ikomate do.
Jadi molo masuk tu si pas ro udan mate ma jala dipikir halak batak doi alana disita begu. Jadi hidup banna mabiar halak batak hati hai maridi di gasi di belerangi. Ale Roma halak luar maridi madisi tahodo na pinsan. Ale di ujina sida mamuse masuk pada halion ipakke ma alat pelindung berupa helm. Tohoma pas udan masuk na sida tu si dakko na dia. Ternyata ditikiro udan nakok dogasi. Ido mabem mate dang beguat mabem mate. Ima mabuan barita na uli do mabuan halak batak maboto akan masa termasuk penyakit diare na mabem mate dang na diare dang beguat tuki. Ale hurang na do hahi pason. Roma sinomensen dipadiri ma persikolan, dipadiri ma rumah sakit, dipadiri manang onan pasar. Asabui halak batak manada hepeng jala diboto perekonomian. Amang dot inang wasa mergogo no mensen manguloni ala barita nauli hagogoon ni debatadui. Wasa do barani munson dan liman molotung pekomate tu halak tu di tanah batak. Wasa do corona sida marbarita nauli ala dirajumi hagogoon ni debatado barita nauli. Noeng amang di minggu sadarion Roma turpukon tutonga-tongata mangarahok kita merhite topik khotbah bab baritahon barita nauli sian nasaroha. Turpukon ima surat nisi Paulus do tuhuriarom na sodi tadda ibana. Jadi kada pihalaki pajupa. Jadi dak kada pihalaki pajupa ale terbege si Paulus to taringot tu haprosiaun ni halak Rom di tonga-tonga di situasi na mengadupi pangalon atau mereka ditolak oleh pemerintah Romawi karena memang mereka bukanlah orang yang percaya kepada Allah. Allah diboto ibana dibagi ibana do barita taringot tu halak Kristen nadong di hutarom imannya bertumbuh dan mereka juga satu di dalam Kristus. Hidup benna Roma ibana manopok nasida marhiti suraton asa neng ronyan ibana. Jadi nang pe amang dot inang di suraton ibana suraton taringot tu kerinduan ibana lamar barita nauli tu riarom holan barita do ala sahat ro di ujung ningoluna dang ro ibana marbarita nauli tu si malotung pero Paulus tu hutarom nala homajalo hukuman mati nama hukuman terakhir inama ibana di si. Ido di bagasan turpukom ma di do ibana sihol ni ron ibana lamar barita nauli pasahaton barita haluaun siat debata tu tonga-tonga ni huriai lapatoguhon haporsionna. Noeng amang dot inang saha matur pukot tuhita. Naeng paheheo rohat tado pikirat tado todita labor hat kita marbarita nauli. Alaniah barita nauli hagoguon ni debatadoi lau paluahon na porsia. Jadi kosakado di bagasar rohatta. Bahasa hita marbarita nauli. Ala barita nauli hagogoon ni debatadoi paluahon na porsia. Buasa hita marbarita nauli ala godang do piamang dot inang nama sihol jalan naso terjangkau barita nauli jalan sipata amnesia taringot tu barita nauli ala ni hasusahan dohot hapariron ningolu atau marhiti hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang marbaritahon barita nauli sian nasaroha atau wado hita asabui marbaritahon barita nauli sian nasaroha. Na parjolo marhiti turpuk di bagasan tikyon amang dot inang ikoborha dohita sian roha mau liate. Jadi orang yang mau memberitakan Injil kepada sesamanya harus berangkat dari kerinduan di dalam hatinya. Dia memiliki dia memiliki rasa syukur di dalam hatinya. Di ayat sabwalu di doksonon. Madok moliati au jumulu tu debatakku marhiti-hiti Yesus Kristus siala surihamu ala tulia portibiot do terbarita ha porsiomuna. Jadi adong di bagasan dirita roha moliate. Jadi amang do inang. Molo dang adong dihita rasa syukur. Kan rasa syukur berasal dari hubungan yang baik dengan Tuhan dui. Rasa syukur itu
bukan dibuat-buat, tetapi rasa syukur muncul dari hubungan yang dekat dengan Tuhan. Jadi kekuatan ni sahalak nalaho marbari tahun barita nauli ima adong do roha mauliate di hita. Molos adong roha mauliate di hita berarti mangoli di roha diri do hita, roha egois. Jadi di dok roha mauliate alania di dok ala tarbarita ha persiamuna. Jadi molo istilah ana amang dot inang molo di dok tarbarita at tarberita piral mokan. Lagi piral do hamuba. Bahasa jago doa persiamuna nang pe ekonomi sulit alai do kerejo sulit dohot keluarga sulit alai yang doa persiamuna tetap dohot di bagasan kesulitan ini nang pe gudang na mangarehei manang borat do nuang perniahapan manang haci do nuang roham tudongam manang bocado ragu khawatir do nuang bingolum alani kesehatan munahurang manang nuang tangis doho alayano komo mangaloho nuang didodoni hamolo dongolum alaniaha ala borat ekonomi manang warisan nuang permasalahan di tengah-tengah ni keluarga alai bui doho jongjong bui doho totong mekel bui doho totong di bagasan pertikianon pasahaton apul-apul todongam hot doho di haporsiam. Amang dot inang Paulus bukan tanpa tekanan dalam kehidupannya. Ai rata-rata duhuria menghadapi pergumulan hidup benak di bibili amang dot inang ganup surat nadi tongos ibana tu ganup huria Efesus Filipi itu jemaat sedang bermasalah, sedang bergumul. Tetapi dalam pergumulan sekalipun dia bersyukur kepada Tuhan. Karena apa? Karena dia mendengar hal yang baik tentang jemaat yang ada di Roma. Las rohana ala las rohani donganna. Jadi madhita memberitakan, mewartakan Injil Tuhan ikolas do rohaniba mebege haporsion, malang mebege halobion nidongan. Jadi ko berita viral do nadenggan. Anggo di bagasan tikion amang dot inang berita viral ahama. Mulai berbadai rumah tangga. Berita viral ima selingkuh, dungi dipertontonkan. Berita viral di bagasan tikion ima molo boy di paila amatta inatta di media sosial. Molo boy di paila inatta amatta di media sosial akana mahramarangi. Berita viral mah. Jadi kecenderungan nuang di media sosial ima amang dot inang na viral akana nasodeng gaddo. Dang dok konon 100%. Alasya dong do akan ada ganda berita viral dan menguatkan orang lain. Alani amang dot inang di bagasan tikion. Suri duhita diarahon ikko borhat marbarita nauli sian nasaroa. Alai na perjolo harus ini muncul adalah ketika kita memiliki rasa syukur dalam hidup kita. Alam moloadong rasa syukur di hita roha nama dok moleate. Daudui siak kijang ni roha. Daudi sian na mementingkan diri sendiri. Jala Daudi sian halak na marungutungut. Surido hita di jauh di bata gabe parbarita nauli di bagasan ngelutta. Jalo sudi halak membutuhkan barita nauli. Nang pehita membutuhkan berita nauli. Alai iko borha doita totong lahom marbarita nauli tuak kadong atta. Napa dua hon marhiti hata ni debata di bagasan tikion amang dot inang dia rahot dohita boha dohita laho mabarita barita nauli sian nasaroha ima totong martangiang. Jadi dasar misi kita adalah dua sebagai dasar misi untuk menguatkan kita memberitakan tentang anugerah Allah, kekuatan Allah di dalam kehidupan kita. Dia 10 di dok songonon amang dot inang. Totong do hupangido dia katanyaku anggiat tung manang adiga pelom ni rohani debata patir hodelaku manopot tamu. Kehidupan kita tidak jauh dari dua. Jadi amang dot inang mololah rohat tadok aha masih barita honok kutudong aku. Boha dua marbarita nauli tuaka dong aku. Jadi molo marbarita nauli hita tuaka dongatta amang dot inang
marhitia kaulota. Boydo ulotei taulay nanyojar ni haporsyota. Songon ibu rumah tangga hita di tongan ibagasta. Molo taulahon ulaw ni di tongan ibagasta. Molo takelola parhepengoni. Nanyojar ni haporsyodo manang holahan nanyojar ni keinginan. Ala molo nanyojar ni haporsyodo barani do hita mabagi-bagi i hobar tu kebutuhatta dan hobar tu keinginata. Ala di tangan ni halak na berhikmat parhepengen bodo diatur doh denggan. Ala di tangan ni halak na so berhikmat hepengi bodo gabi marabahaya manang gabi masalah. Di son di paingok do na hita. Di sudi akka ulau do hita marhite ulau ta di karejo di kantor. Bodo pe hita mang dot inang siwa berita na uli di parkarijuatta. Manang sarupa do hita dohot akadongan naso manada manang naso porsea. Molo mulaulan mengaluli parutungan. Adong 2% dong diau. Boydo hita menjadi orang yang tetap menyatakan bahwa kita orang Kristen di tonga-tongan iulota. Dang barani hita tampil beda dohot dongata. Dang alana mabir hita uduk tu pimpinan alana uduk jalan babir di hita tu Yesus. Sudi inganan gabi inganan parbarita nauli. Bohado sahlak ama di tongan ibagas. Dihabiari dopek di bagasan tikyon manang dang dianggap pe. Manang na dibereng do amais di tongan dibagasi holan sosok na memenuhi kebutuhan. Jala bah kadang dirindu kabe. Ala boy do amang inang dang masih hol betu bapak na do tomak na. Ala dirok. Bentar lagi bapak dan mama datang. Tong dondong bolo dijauh pe tong do songoni. So manang na dia toi iba. Tong dondong handphone ne, tong dondong TV ne, tong dondong sigaret ne, tiupon ni, so manang natuan ne iba. So tong nagawi songoni do nuai. Bohado hita nang di bagasan di tonga-tongani ulota. Huria kan markoinonia do. Moladong amang dot inang punguan pararikamis ina Debora dot ama. Kadang naholan deng markori, alebui dui dalan laho saling patuguhon haporsionnya kadongan. Markoinonia bukan hanya untuk berkor, tetapi kita mau mendengar orang lain. Kita mau mendoakan orang lain. Buhado bodo kita tersentuh di si sudi diulata gabi ulawan parbarita nauli. Amang dot inang didok si Paulus dang mergogo ibadah sendiri pe diracumi ibadah dona bahwa dia tidak akan kuat untuk melayani, untuk memberitakan Injil dari dirinya sendiri. Hidup badido ibana di bagasan tikyon. Totong do hupangi do dia katangyaku. Doa tidak bisa putus dari kehidupan sehari-hari. Apalagi iba gabe parbarita nauli. Alani dia rahot do hita di bagasan tikyon. Amang dot inang. Memulai misi bukan berasal dari diri sendiri. Tetapi ikatan yang baik, hubungan yang baik dengan Tuhan. Mulailah dengan berdoa. Sudi do hita di jauh di bata gabi parbarita nauli. Na mangigut marhite turpuk di bagasan tikyon amang dot inang. Dia rahot do hita di ayat 10 sadai di dok. Lahu marbaritahon barita nauli sian nasaroha. Adong roha masihol. Ayat 10 sadai di dok. Ay masihol duau marnidahamu. Anggia tung tarlehon ahu tuhamu deba silehon-lehon partodion patoguhon rohamuna. Memberitakan Injil adalah menguatkan orang lain. Nuaing amang dot inang di dia mahita di bagasan tikyon. Adong do jolma, adong do halak holam makatai dongan na jeng-jengan. Tawoto do jeng-jeng. Pitor barhata dibalas do hata kasar. Natulang, sadihari natulang mau. Nina. Molo si opung. Sa dia permargom ita dahwa opung. Nganina. Molo si adong do halak jugul na so tanggung. Molo jugul kan keras dui. Dang dipaingot. Unang sesong niha muna. Isaroho. Herahono malo. Ditolak dui ba. Apalagi gencet nuang atau anak muda zaman now kan
ipengok na tua-tua mah. Padahal nggak perdulmi. Kenapa rupanya? Emang kau rugi? Ninda dulu bah. Dak ko langsung nih, aka ina tu ina pe kan. Buasa di dok si Paulus. Asa dipaingot ina nama tua aka ina naposo. Ala ina naposo pe, boy do talus di haporsion na. Ala yang pe molo dipaingot na tua-tua ina naposo ame dokona. Torin na do. Beda inang zaman old dan zaman now nina do. Zaman dulu, malu zaman dulu ikon home terus, dang boy mekelekel, dang boy marpoto-poto, dang boy dia. Surya dong batasan-batasan na. Beda lainang. Kami kan anak ina zaman now, nina makan, nu ngapi tori batasi. Tapi rak bergumul do tahe amang dot ina zaman now do ina zaman dulu, rak bergumul. Ikor rak mangalihon kekuatan do. Dangarong hita amang dot inang nalipe sian hasusan dot hamolon. Iruk benna di bagasan tiko di arau si Paulus ikona dong roha masihol songon dia masihol dang nahola makatatai dakolan neng minum ngopi-ngopi jadi kan adong do merpungu ngopi-ngopi bareng yuk nina ale hola longo ngopi-ngopi bareng dungi moladong dengan nak di bulanon ala tiap bulan kalaki marpungu bulanon aw mangalian mabayari ho bulan depan bayar ya bulan depan sianu jangan dicakwal untuk membayar ale hola ngopi-ngopi ale Paulus mandok daung ikon napa tugu roha do jadi mulu marpungu sada punguan ikon adong dibuat siani asa saya masih rotu perpunguani ikon adong kekuatan baru sian punguani unang asal marpungu barita nauli manang di dia pikot di barita hodo dan itu harus menguatkan orang yang ada di bersama-sama dengan kita nuang amang dot inang suku-suku jalur gabi renungan di hita di bagasan tikion boha pakkatayo tai patoguhon rohani dong ado apakah ketika kita berkumpul bersekutu berbicara apakah itu menguatkan orang lain atau justru menambahi masalah bagi sesama kita. Ala boido sadar tidak sadar hita, marpungu hita, hape tertapuji dong atta, tapi justru mau melemahkan dia. Olo do, adong nuang pujian nalipe, pura-pura mengangkat tetapi menjatuhkan. Imadah ati, seklom rohaku, moloroho tu gereja, ipakeho baju mon. Apa yang neng madok do, hai hola nido baju, herana sorong baju nasing neng madok song nido. Ima, apakah kita masih menguatkan orang lain? Bodoh do, atar dipuji bana anak-anak. Ima dah, begitu anak mi puang ngamulia teh tuna asing. Bagi yang mi nina, pinikir na menguatkan. Apa nama bain daun, bada buruana. Kapan bemahila do, ai wasa pola kodokonon na ditongani umumi. Puasa nang dua madok, imada dok rohaku daba, hubo to do hamolomi, saya berhuida dain, wasek kau dina torok dohono ni. Napatogu hodo parsaurata, unang Holanda marid dihita, ayo lo dokan dah ditabuna na maridion, yedi homa ede margogo ijurbar ninna, alai amang dot inang. Di boto ibana do haci do lungun ni dongan na alai tetak do ai matong memang na tuan so hasia do no angete inam se ai waduh pungan kan kapan bisa menguatkan justru mola dong persekutuan molo gabe negatif dui di iba tu migo nama ditinggal hobah ala amang dot inang turpu komado si holni si Paulus Romanopot Huriai adalah untuk menguatkan ikut saling menguatkan duhita, ido persekutuan. Unang saling mengecewakan. Naking ikut tanya konota do. Buah amang do inang. Tatanya ko do pedong atta, mana kolak kita do mangido tangiang. Kekuatan seseorang menjalani kehidupan adalah jangan lupa amang dan inang. Doa kita membantu dia. Doa kita membantu seseorang untuk tetap kuat dalam kehidupannya.
adong do tangan na sobui taida di ngolutta ale tuk mangurupihita ima tangiang ni dongata. Buah ditanya ko kamu dope amang dot inang situamu manang Holanda buti Holanda salah do situa ni kan alang hola manangnya ko situana molo se Holanda salah do padi tanamion alang tanya ko kamu hami deido bahami pitong do salhami akar wason dang peduli ate dinna apa yang ditanyakan. Jadi kekuatan adalah rasa rindu, ada doa yang kita panjatkan kepada mereka semua. Jadi amang dot inang naking dina jongjong ketua Pokja. Dido ibuan amang ketua Pokja do manai ditupudi 40 tahun dasalpu nunga di pauli atas kerjasama ima gereja. Memang amang dot inang dang terpungkiri daba. Ruas ni HKBP do hasadaun ni ruas ni HKBP do pauliho bagas corona. Itu tidak terpungkiri. Nang pe pada awalna marungut-ungut. Hola na babanguni ina kan. Arang naki kamu amang dot inak soni ditikin aja ngomong amang ketua. Lala babanguni, lala hepeng. Ale ima lo bion halak bata kamu se. Saya lala marungut-ungut. Ale saya lala di Pakaluari. Deiro, saya lala di Pakaluari. Nah tapi hola di amplop, ale yang ngungune sa dondong dijawi. Ale tak nidui. Itu kekuatan ni ruasnya HKBP. Wah mahalak bata kan. Manang di dia 1000 sawatik. Sawatik do tahe. Dan gudangkan 1000 sawatik. Alai dukoni gumudang dilihat taruna. Jadi molo 1000 pihitan dong sawatik. Dan pola buah. Ba ketua po jado akatimna ba sipata ipertebal matelinga mabege. Alai yake mahamu amang do ina. Ketua po jado panitia. Pitor nangek-nangek dondongani. Nangek-nangek. Joko jolo di ungut-ungut to do harwati. Atar songni do bereng. Di ungut to jo. Apalagi nong molo pitor ribain panitia do ketua Pokja. Pitor ribain. 2 boy ma 2 semen mulai hari Minggu pitor Roma wisada. Songon na mendukung ketua panitia Pokja. Baju amang. Ise do sidana baik kamu jusiana 2 semen tertiting matong hari Minggu. 2 semen sian wisada pitor rinda menongkan. Roma nasing, atari bani bana menna. Ali bulan depan nih, ngatur benon di bana musei. Atar song ni di bana. Jadi memang, laku boto amang dot inang hagogon ni huria, sian namek mekdo. Artinya oti-oti jo, oti-oti ipapungu. Ujung naga bigudang me ibana. Benna kan, atar song ni doita. Tortedihom ma edite kan. Ia aisa tete nauti doi molo sai manetek dang pola madok be hamu pagajakon ime bana di siduk hagugutta jadi amang dot inang tadukung makan unang atong tabereng molo tab di padenggan dong jeng padita unang pitor darata padita burhite mandong di cita buta bu ongkang kake mamerka unang tong sonika apartemen memang kami tinggal di apartemen dua lobian nami daba gijang lantai 2 kami kan. Teroma, unang terberek kamu mang do inang amang padita ruwit padia ngaman. Justru mula dong ruha song ni kodo kono muna dona. Lima dah. Tokin na namang padita padiangan. Pinoma sa non boy diingani jabuyate. Eta marapita ba? Ikosong ni na mahita. Iro kan? Iro to unang taber. Atau mak lewat tahun mak dang pola. Perjulo si oli rata pitor sonom. Batayate. Basium mamang padita ipuang. Sonda tua-tua na jolo kan. Ba tutu. Huhut selok kok napuran ne. Ba sukil na rote. Ba tutu. Ima dah. Ayah hama beno nate inna. Aling atori telepon anak-anak. Baju ba. Tu garejei. Torinna do. Jadi amang dot inang taringo tu saling menguatkan. Mana bui benota menguatkan orang lain. Tapi ingat amang dan inang. Bukan karena kita senang dan suka cita atas itu, tetapi karena Injil Kristus ada di dalam diri kita dan itu adalah tugas kita. Los iman nomor 4. Idok amang dot inang di bagasan tikion, idok memberitakan Injil dengan segenap hati ala tarajumi nama rutang dohita. Jadi Paulus idok ibana do di bagasan turpu kodia saplopat nama rutang doa dihalak gorik nang diwang sonaleban dia kaparhapistaran nang dia kana hurang roha. Jadi huta Romai huta nang modredui
Di sido persinggahan ni akka pertiga-tiga. Jadi rodo tu si akana malo, akana bisuk, akana mora. Jalalos rodo tu si akana sumanad da debata. Alai di tengah-tengah ni situasi ini, jemaat nadong di huta Roma, mereka tetap setia kepada Tuhan. Jadi dang dipau-bangubang nasida, tidak diombang-ambingkan. Bahkan alanido gabe tarojar masih Paulus madok namarutang doa. Amang dot inang hita pe namarutang do hita. Namarutang. Ya do hamu amang dot inang marutang? Saya unang matikan. Jadi kuar nama namarutang. Iko bayar do tahe? Iko bayar do puang. Adong do me makala ditikira marutang soi nama elekna. Mang si maruamba. Sudi di pajojor-jojor penderitaan na asa dilean. Ala giliran mabayar pembayaran pertama hojutian tanggal 10 tanggal siang aro. Pembayaran kedua mulai tanggal 10 jaji tanggal 10 dilean. Mulai perhitungan ketiga mulai imada dua rina emade dah ina ke ile maju dua rina terlebat dukoni muse mulai bulan depan ne ama ci eda marsahi deba apalana ta hapi toho do ci marsahi anak na toho haci tangan na hona sia tangan na hona mermudar imalasan imadeda ina mulai pembayaran pertengahan mulai dang terida besol mana haci dom molo marutang dang dibayar haji na marutang do hita ala marutak kita tak bayar tutu hatta kita hidup bukan untuk diri kita sendiri, kita diselamatkan oleh Tuhan bukan untuk diri kita sendiri, tetapi kita diselamatkan oleh Tuhan sama seperti Nomensen adalah berangkat beritakan Injil kepada orang lain, kepada orang-orang yang membutuhkan kekuatan penghiburan, kepada orang-orang yang saat ini dia terhilang, mago ibana, mago terdina, mago pikiranna. Unang amang dot inang songo parutak kita adong do ya di woto hamu istilah parutang busuk. Parutang busuk. Molo adong do dihalak badak soni istilah ni. Parutang busuk ima marutang ada lagi bayar utang na. Ikon ingotot tado akka halak na marutang do hita dinguluta. Unang pura-pura amnesia hita songo parutang naking. Kudang nuang halak Kristen na amnesia tentang kebaikan Tuhan. Sehingga kebaikan Tuhan itu hanya disimpan untuk dirinya sendiri. Tapi tidak dibagi kepada orang lain. Molo adong do hita isot tehe amang dot inang langganan tu orange. Tim orange si Sopi. Kan? Kuriri. Molo dang dipasah tu hita barang tai. Kita pasti rugi. Kita rugi. Yang mengirim juga rugi. Alani unang rugi kita. Kita adalah orang yang dibuat tadok majo istilah kurir. Membawa bungkusan yang besar, memiliki makna besar untuk dunia. Di tengah-tengah ni yang ta. Atong tamulai masih bagasta. Baritahob barita nauli. Pabua hagugun ni debatadoi. Mangadopi parngoluanon. Parutang do hita amang dot inang unang ngoloh hita di bagasan ngurutta menjadi orang-orang yang amnesia terhadap kehidupan, terhadap anugerah Tuhan, terhadap pengampunan dosa, terhadap sukacita yang diberikan Tuhan kepada kita. Teruskan misi yang diberikan Tuhan kepada kita mewartakan Injil Kristus. Di 1 Korin sia 10 jika aku memberitakan Injil itu bukan untuk keuntunganku tetapi itu karena kewajiban bagiku dari Tuhan. Dia rawat do hita di bagasan tikyon amang dot inang mamhereng perjalanan ningolut tanah salelingon. Ruju-ruju hamu maju amang dot inang. Ditikinung saat tamu di bagasan tikyon dengan kehidupan yang sekarang ini, dengan melihat ke belakang. Sudah banyak perjalanan kita yang Tuhan tunjukkan penyertaan berkat Tuhan. Adong do hita nabor hak syakuta nahola mabuat koper do ijazah ale sahak di sobui mar mobil. Adong do hita amang dot inang na pinobor hak ni tangiang ale dung sahak di son marjabu hita jala gudang kolegatta.
Adong duhita amang dut inang na dipaborhat kita sian keluarga yang hanya mengandalkan dua, tetapi saat ini justru kita orang-orang yang dicari orang lain karena kita memiliki sesuatu ilmu atau memiliki keahlian yang dibutuhkan orang lain. Lihatlah, itu adalah cara kita untuk mensyukuri bahwa Tuhan sudah membekali kita, memberikan apa yang perlu bagi kita. Maka berangkatlah, ingat hutang harus dibayar. Jangan pura-pura amnesia terhadap kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Na parpudi marhiti hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang di ayat pas 15 di baheni husakap sian na sarohaku macamita barita nauli nang dihamu di hutarom. Adong terus amang dot inang sakap keinginan. Didok di bagasan tikyon bahkan amang dot inang dia saplopatina king halak gorik na malo dui. Halak na pistar gudang dui alay hurang roha. Di tengah-tengah tadi jalabui do hitai. Alani perlu macai perlu situtu di bagasan tikyon mewartakan Injil dimanapun kita berada. Jangan pura-pura amnesia. Teruskan kepada siapa saja bahwa kuasa Tuhan ada pada kita untuk menguatkan orang lain. Tapi benahi diri, yaitu dengan miliki doa sebagai penghubung kita untuk menerima kekuatan dari Tuhan. Amin. Martang yang meta. Alia manami na dibanungi cang moleate dot puji-pujian di pasah rohanami tuho dia sini roham dot didenggani basam namar mudu-mudu hami jalan apa rorot ngulunami saat rod di tikyon Tuhan di bagasan tikyon narap dohami marsaur do hatam pergugui mahami laho mamari tahun berita nauli di bagasan las ni roha songon sihol ni roha nami songon utang nami ala nunga macalo haluau kami siako jalanunga mace gudang nong di paradiho di bagasan nami Tuhan na basa paingot kami di salhut na ulaw na penasahat mo tuhami tung mace gudang di bagasan tikyon na gaor rohana gaor pikiran na gaor perkarijuan na gaor nang rumah tanggana gaor nang pernguluan na siganupari alani mace perlu hami tutu borhat di tengah-tengah di portibion menguatkan orang lain yang justru kadang kami tidak tahu mereka sedang mengalami problema yang sangat berat dalam hidupnya. Tuhan kiranya menguatkan, Tuhan juga kiranya membantu mereka dalam setiap keadaan mereka. Tuhan kami ruas ni huriam kehidupanmu, pasu-pasu masudi ruas ni huriam di paranguluan siganupar, di tongan ya kaulon nasida, di nama ngaluli rokap, di nama sihol di dana, di nama sihol di parkarijuan, di nama sihol nang di pardonganan. Saya leom mamang nabasa. Kami nang di bagasan tikyom, akar ruas ni huriam natongon gali alani parsahiton jale kopyak nasida Tuhan di podoman nasida jala adong naiko berkunjung tu rumah sakit ganup tiki jala nadong dia kama sama-sama pemulihan papir roh hadok di nasida pai mahon hamalumon nasiako Tuhan asimarom amang nabasa huwa kami masal hutna ruas ni huriam adong si halak namar sahih di bagasan tikyon sailam tabayak kahamalumon di nasida. Huwa kami nang karus ni huriam namar ulang tahun. Adong 12 halak. Sai tabay las ni roha dohot roha nama dok moleate di ngulu nasida. Majalo akan nauli dok naudenggan jala gugu nasyako Tuhan. Sai pasu panasuma nasida salhutna. Huwa kami nang ruas ni huriam namar ulang tahun pardonga saripeon. Adong sada kakak di bagasa samingguan. Saya pasu-pasu pahot holong ni roha di tongan di rumah tangga nasida. Masih holongan nasida rap tudoluk tutoruan. Jala di bagasan holong nasiako Tuhan. Asa totong margogo nasida mengadupi akah maulon molotung roh di tongan di rumah tangga nasida. Buat kami nang las ni roha ni ruas ni huriam. Ima di seseorang ni sada danak di keluarga Charles sihaan inang boru tauruk sai tabay las ni rohana sida pasikop hama lumon ni nanami jala nang yana kona sida ibu-ibu magudang di bagasan asidot tolong ni roham huwa kami do di bagasan tikon keluarga na mardok ni roha siala parborhat ni amang situa sinambela majuluani inanami dohot akayanakon namanang poparanna
amang nabasa asima roham maradopon inanami dang sotaga montarilu jalaborat parsiranganon alay amanami oddo nasalaun nagabe dongan ni inanami papir matod di inanami song-song ni nang keluarga apuli pargugui mana sida salutna wa kami masudi aka kegiatan na berlangsung di Bagasa Saminggon ima pertanyaan song-song ni ibadah kategorial sayo mo Tuhan di bata na patauhon sude ruas ni huriam aktif maddohoti nang sude perhalado ni huriam nang wa kami persiapan perayaan kebangkitan kaum bapa di hari nanengro di masa-masa persiapan nasida saya totong mergogoma sude panitia jana hehema sudi akka ama nadong di hurion songon ama na gabe di patujolo ditongani bagas ditongani huria di akka pakobasyon saya pasu-pasu mana sida salutna Tuhan wa kami ma nang pemerintah Indonesia tua depanmu di tonga-tonga ni gudang ni akka hamolon na beragam di bagas antikion dang sotagamon Tuhan iko berjuang salut na pemimpin asa totong bu terjadi keamanan kenyamanan ekonomi pe bui denggan saya pergugui ma Tuhan pemimpin nami mulai ate mamang debasa asimoram dihami saya sama dosa nami asal utama hangga biana kono mangasawan Kristus Yesus Tuhan martanya kami Tuhan amin tahlah somahatan ni dewa tamar hitina mariddi hita hukut pasahat pilihan. Kasih
Tatangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut sileo leon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom mitu hami pelenami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jelom. Pasu-pasu may jalaramoti asau parasya kami pelianon. Pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Wai maruhanami marhiti-hiti tordim. Asalam utadda hami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai pinar badia magwarmu, sai roma harajonmu, sai saut molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Amin.